Królowa Camilla zawarła tajne symbole sukni koronacyjnej. Wiemy, co oznaczają. Miesiące przygotowań, setki miliony wydanych funtów nie poszły na marne. Sobotnia koronacja Karola III w opactwie westminsterskim przebiegła w zasadzie bez zakłóceń. Nie licząc jednego opóźnienia wywołanego przez księcia Williama i Kate Middleton. Nawet wybryki księcia Harry'ego nie zdolały popsuć uroczystości, zresztą zbuntowany arystokrata odleciał z Wielkiej Brytanii tuż po najważniejszej części wydarzenia. Zadowolona z takiego obrotu spraw mogła być oczywiście królowa Camilla, która z oczywistych względów była oceniana szczególnie dokładnie. Brytyjczycy nadal darza wielka sympatia nieżyjąca księżna Diana, w jednym z ostatnich sondażów popularności zajęła 3. Miejsce za Williamem i również zmarła królowa Elżbieta I, więc Camilla jest w oczach niektórych gorszym modelem. Na swoje szczęście królowa jest pozytywnie oceniana przez ekspertów po dniu koronacji. Inaczej niż na przykład Agata Duda. Nie tylko za opanowanie nerwów i wspieranie Karola I, ale też wybrana kreacja. W przypadku tego typu uroczystości każdy, nawet najdrobniejszy szczegół musi być zapięty na ostatni guzik. Nie dziwi więc, że królewska suknia noszona przez drugą małżonkę Karola również została dokładnie przemyślana. Za projekt jedwabnej kreacji z haftowanym podbiciem odpowiada Bruce Otfield. Na dole sukni wyszyto srebrne i złote symbole mające szczególne znaczenie dla królewskiej pary. Znajdziemy tam wianuszki ze stokrotek, niezapominajek, glistników i kurzy śladów polnych. Mają one reprezentować miłość Karola i Camilli dla natury. Na brzegu halki dodano także 4 kwiaty narodów wchodzących w skład Wielkiej Brytanii. Uwaga wielu widzów bardziej przykule jednak inne znaki widoczne na sukni nieco poniżej królewskich regaliów. Chodzi przede wszystkim o 2 słodkie psiaki widniejące po obu stronach haftu. To zaadaptowane przez nie w 2017 roku terrieriac Crusoe o imionach Bluebell i Beth. Na sukni znalazło się też miejsce dla imion Tom, Gus i Lola. Pierwszy z nich należy do syna Camilli, a 2 pozostale do jej ukochanych wnuczat.